nunas ando-andonnyané. Sané mangkin lanturang titiang pamlet pacentokan masatua pinih untat saking Duta Banjar Adat Batununggul. Swastiastu. Singgih, majeng ring para panuréksa makasami sané wangiang. Para semeton titiang sami sané subagia. Titiang duta saking PKK Banjar Batununggul. Jagi masatua Bali sané mamurda Ni Bawang tekén Ni Kesuna. Sadurung titiang kawitin masatua Bali, dados titiang matakén semeton titiang makasami. Seneng mirengang satua Bali? Yéning seneng, becikang nggih malinggih. Pirengang nggih becik-becik. Inggih kawitin titiang. Ada katuturan satua di désa anu, anak makurenan ngelah pianak luh duang diri. Ané kelihan madan Ni Bawang, ané cenikan madan Ni Kesuna. Sakéwala wénten solahipun malianan pisan sakadi gumi sareng. Ni Bawang anaké jemet gati magarapan. Jegég tur sing taén ngamisunayang nyama. Lén tekén Ni Kesuna, suba jelé, demen mapayas, lengit, tur seneng misunayang nyama. Sakéwala kénten, mémé bapané mabinan-binan tekén pianak. Ni Kesuna sayanganga pesan. Apa ja tagiha, setata tutina. Apa né kasaduang, setata kagugu. Lén tekén Ni Bawang, yéning maididian ajak méméné, tusing taén misi kenehné. Tur setata maan munyi ané jelé. Yadiastun kénten, Ni Bawang tetep subakti ring guru rupaka miwah welas asih manyama. Mawinan manyama sakadi sapitik, melih-melih, jelé melah jalan bareng-bareng. Sedek dina anu, méméné lakar luas ka peken. Ditu kaukina pianakné makadadua. Kéné munyin méméné, "Cening, cening I Déwa, mriki nampekin dumun." "Inggih, Mémé. Punapi, Mémé?" "Mémé lakar luas ka peken. Lan jalan tunang padidi di glebeké. Tumbuk dadiang baas, apang ada jakan buin mani." Kéto pabesen méméné. Disubané jani méméné luas ka peken. Ditu laut Ni Bawang ngaukin Ni Kesuna, kéné munyin Ni Bawang. "Adi, adi Kesuna, jani guminé ngancan tengai, lan jalanang, lan tunang padidi di glebegé." Masaut Ni Kesuna, "Béh, Mbok! Tunang ja padiné malu, buin ja cang nulungin ngetepin." Kéto pasautné Ni Kesuna. Ni Bawang jani menék ka glebegé nunang padiné limang siki. Disubané Padiné di betén, laut I Bawang buin ngaukin I Kesuna. "Adi, adi Suna. Jani padiné suba di betén, jalan tulungin Mbok ngetepin." Buin masaut I Kesuna. "Ten, Mbok, gelar-gelar gén gaéné uli tuni. Jemak ja gaéné padidi, sing nyidang nyemak to padidian. Buin jeg cang ja nyemak." Kéto dogén pasautné Ni Kesuna. Sawiréh Ni Bawang anaké jemet pesan magarapan, jani ia numbuk padi kanti dadi baas. Disubané padiné dadi baas, buin ia mageluran. "Adi, adi Kesuna, jani padiné suba dadi baas, lan jalan aba mulihang." Nanging sakéwala kénkén, Ni Kesuna tusing taénnya, tusing taén nutang munyin Ni Bawang. Jani Ni Bawang mulih ngencolang aba baasé. Disubané enteg Ni Bawang di umahé, ditu ia laut nyemak jut, lakar ngalih yéh ka tukadé, miwah lakar mantun. Disubané Ni Bawang ka tukadé, ditu Ni Kesuna. Makeneh ia jelih. Kéné munyin Ni Kesuna. "Béh, jani Ni Bawang suba ka tukadé. Jani pang kadéna cang gén magaé padidian jak I Mémé. Uap, aji uap awaké né jani." Disubané uap, aji uap awakné, teka laut méméné uli peken, kéné munyin méméné. "Aduh, Déwa Ratu! Déwa Ratu! Panak ciangé! Cening, cening I Déwa! Ngudiang cening buka kéto? Blokotan daki manying! Sing kodok-kodok, yé!" Ibu méméné nakonin Ni Kesuna. "Mémé, mémé. Cang magaé, tiang magaé padidian, mémé. Imbok sing nyak nulungin tiang. Ia mapayas dogén gaéné. Jani ia ka tukadé. Ngujang kadén ia, mémé? Matunangan ia ditu, mémé." Laut ditu méméné. "Nah, nah, cai. Pendepang ragané malu. Benjang teka ia Ni Bawang, raosin mémé." Gelisang satuané mangkin. Teka laut Ni Bawang uli tukadé, magregotan. Ngaba yéh ajun, ngaba pantingan. Disubané enteg ia mulih, ditu laut méméné nyemak sampat lidi, lakar nigtig Ni Bawang. "Kabiah, kabiah, kabiah." Sakit awak. Masaut méméné. "Eh, eh, Nyai Ni Bawang. Nyai sing nyak nulungin adin Nyai Ni Kesuna. Mémé sing cumpu ngelah panak Nyai. Magedi Nyai ning ini, magedi. Sing pangrasa Nyai dadi manusia, magedi." Kéto munyin mémé. Laut Ni Bawang. "Mémé. Nah, sampura titiang, mémé. Kéné. Mémé sampun nulung titiang. Magedi titiang mangkin ring umah palekatan titiang, mémé." Kéto laut Ni Bawang ngeling sigsigan. Jani Ni Bawang majalan ka alasé sambilang ngeling. Ditu kacunduk ia ajak cucuk. "Ratu Betara, ngudiang buka kéné nasib titiang, Ratu Betara. Aduh, Betara." Laut I Cucuk Kuning matakon. "Nyai, Nyai Ni Bawang, ngudiang Nyai ngeling buka kéto?" Masaut Ni Bawang. "Cucuk Kuning, tong tulungin ja titiang. Titiang ngarep Titiang tigtig. Titiang dununga sareng mémén titiang. Titiang kapisunayang sareng nyaman titiang I Kesuna. Laut I Cuncung Kuning. Nah, pendepang, pendepang ragan. Lan Ki Demang Paningalan. Ditu laut I Bawang Demang Paningalan. Aduh, sabilang cototé uling di sirahé. Paoné, limané, jrijin limané, makejang pesu mas. Marasa kén awak I Bawang baang, ditu laut ngedatang paningalan. Kéné, aduh, Déwa Ratu Betara. Napi niki? Napi ngudiang madaging mas-masan awak titiang makejang? Tumbén mangkin titiang makalung emas. Maadéng-adéng. Mabungkung emas. Matur suksma atur titiang Cucuk Kuning. Masaur Cucuk Kuning. Nah, jani jalan ngelihang, guminé suba peteng. Yén sing macané nyagra, ada pada kusa nurjani. Laut I Bawang ngéncolang mulih ka umah dadongné. Ditu di umah dadongné, dadongné nrima bagia I Bawang. Tur nuturang paundukané ketemu Cucuk Kuning di alas. Gelisang satuané mangkin, I Kesuna mulih ka umah dadongné, ngidih api. Ditu ia nepukin embokné, nganggo mas-masan. Kéné ia I Kesuna ngomong, "Embok, dija mbok maan panganggo kita luung gati, mas-masan liu. Baan ja cang idih besik, Mbok." Masaut I Bawang, "Mbok tusing nyak ngembang nyai, I Kesuna." "Yéh, yén sing mbok ngembang tiang ngidih mas-masan, kal laporang tiang, mbok ajak jero bendésané orang cang mbok maling." Kéto masaut I Kesuna. Kéné laut I Bawang masaut, "Adi, adi Kesuna, mbok tusing ja mamaling. Mbok anak ka alasé, ditu kacunduk ajak I Cucuk Kuning, ditu cotota awak mbokné makejang pesu mas." Laut I Kesuna ngéncolang mulih. Nuturang paundukan I Bawang tekén méméné. Laut méméné mikir I Bawang, I Kesuna, yah, yah. Katundung I Kesuna uling umah pelekadan. Ngeling ia glalang-glinding. "Aduh, Mémé. Aduh, Mémé, sakit. Sakit ya, Mémé. Sakit ya, Mémé." Mulih ngéncolang ia ka alasé. Ditu ia kacunduk ajak I Cucuk Kuning. Nanging kéto, I Cucuk Kuning kedék nepukin I Kesuna ngeling kéto. Takon I Cucuk Kuning ajak I Kesuna. "Eh, Nyai Kesuna, ngujang Nyai ngeling buka kéto? Lan tuturang ajak nira." Kéto takon I Cucuk Kuning ajak I Kesuna. "Oh, Cucuk Kuning. Tiang ampun sayangang ajak mémé tiangé. Tiang tigtiga, tiang tundunga. Baang tiang ngidih masé, Cucuk Kuning." Kéto ia I Kesuna. Laut I Cucuk Kuning. Nah, nah, I Demang Paningalané jani. Sing jani I Demang Paningalané. Ditu sabilang cotota awakné, uling di sirahné, baongné, limané, kupingné, jrijin limané, makejang pesu, gumakat tumipit, sakadi lelipi, lelintah, celedu miwah ané lénan. Marasa awakné baat. Ditu ia ngedatang paningalan, makesiab gedé ia tekén awakné. Aduh, Déwa Ratu! Aduh, Déwa Ratu! Aduh, udah misi celedu awak tiangé, misi lipat. Aduh, Betara! Aduh, Betara! Tulungin tiang jero! Tulungin tiang jero! Sakéwala kena, tusing ada anak nulungin I Kesuna. Mungkin niki, ditu ia Kesuna masesel. Paundukané misunayang I Bawang. Ratu Ida Betara. Mungkin Nggih niki karman titiang. Ampun ngamisunayang nyaman titiang padidi. Sinampurayang titiang, sinampurayang. Widung Kesuna masolah-solah, solah tekén bawang. Inggih, para semeton titiang makasami, wantah asapunika satua Bali sané patut. Dumugi iraga setata nglaksana sané becik, nénten dados ja iri hati, mawinan apa buin ngamisunayang nyama padidi. Jelé gaé, jelé pasti kapuput, yéning melah, jeg pasti melah sané kapanggih. Om Santi.